رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بأصحابي، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة، فإن الشيطان الواحد وهو من الاثنين أبعد. من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة. عليكم بالجماعة، ومن شذ شذ في النار. صدق الله وصدق رسوله. Ya hadirin, hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur kepada bareng-bareng sampeang uleq Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq masih nyadi te berbagai macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine malak ite pada bareng-bareng bermuzakarah. Muzakarah te saat sine, alhamdulillah, wah leq 10 ketiga bulan Rabiul Akhir taun 1447 Hijrah. Ite syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq keduene, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam merintah ite dengan sabdane, "كن عالما," piaq diriqde jari dengan bedoe ilmu. Ya, sebuah perintah. Ya, suruqne ite siq Nabi jari dengan alim. Artinya jari dengan siq bedoe ilmu, sinau hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. أو متعلما, atau de jari dengan belajar ilmu. Aliman sine dengan bedoe ilmu, ya. Sedangkan lamun muta'alliman sine dengan belajar. Ite masih belajar, ya aranne muta'alliman nyebut ya. Dalam keterangan hadis tentang aliman sine, Nabi dalam keterangan hadis nyebut ya, "فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب." Perumpamaan dengan alim kance dengan ahli ibadah, maraq misal perumpamaan bulan kance sekalian bintang. Jadi Nabi ngumpamayang dengan alim seno maraq bulan. Ya, sedangkan dengan siq ahli ibadah no, Nabi misalang ie maraq misal bintang. Beda liwaqan bintang kance bulan, kan? Nggih. Ya, dengan ahli ibadah sino. Laguq keutamaan dengan ahli ilmu sebutne siq Nabi maraq misal bulan. Sedangkan ahli ibadah sino maraq misal bintang-bintang, nyebutne siq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq perintah pertama Nabi tengenang aliman. Beruq siq keduene pilihan, أو متعلما, jari dengan girang belajar. Alhamdulillah. Ya, terus te pada gemar metayang diriq te pada ilmu. Jadi mudah-mudahan sesuai, ne sesuai juan dengan beriman, ne sesuai siq sabda Nabi ngenang, "لن يشبع مؤمن من خير حتى منتهاه الجنة." Juan dengan siq beriman seno ndeq ne mentelah-mentelah gawe kebagusan. Yang ndeq ne mentelah-mentelah gawe kebagusan, sehingga ne sampai tujuanne surga. Beruq ampunne selesai, ade terus bersemangat ya, gawe kebagusan. Di antara kebagusan sino adalah menuntut ilmu. Siq ketelune, أو مستمعا, nyebut siq Nabi te pada girang dengerang ilmu. Ya, araq muta'alliman, araq ya mustami'an. Muta'alliman sine lamun te tao baca tulis. Ya, nggih. Lamun ndeq tao baca tulis, silakan mustami'an. Insya Allah. Ya, dalam terus tuan terdengar ya, insya Allah. علم الإنسان ما لم يعلم. Ajarne ite ilmu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq keempatne, أو محبا, naraq rasa cinta nuh. Ya, naraq rasa demen sino. Nyebut ya demen leq ilmu, insya Allah. Lamun tah demen leq ilmu, insya Allah dekat ite kance. Ini muhibban nyebut ya, ولا تكن خامسا, ndaq tepiaq diriqte jari dengan kelima. Mbe dengan kelima, alim ndeq, ya. Girang belajar ndeq, Dengerang hukum-hukum agama ndeq, bahkan ndeq naraq demen leq hukum agama nyebut ya فأهلك, ini gambaran dengan binasa. Artinya, ya salaq tujuan tidupang siq Allah Subhanahu, salaq dan idupne sine yang tersebut dengan فأهلك, berarti dengan sede mere bahasa harfiah dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini peringatan Nabi tadi, si paling utama harapan Nabi te sino aliman. Ya, akhir te pada jari dengan bedue ilmu. Karena keterangan Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad nengenang, apa nyebut ya, وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Nyebut ya. Ya, sing gawe pegawean, laguq ndeq ngadu ilmu ngena tolakne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian juga mudah-mudahan jauh anget sendih. Apalagi Imam Ibnu Ruslan sino, فعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن. Sing ngaji doang ya, laguq ndeqne gawe ilmune. Oh, demen-demen ngaji doang nih. Wah lueq pengetahuanne wah. Laguq ndeqne gawe ya, معذب من قبل عباد الوثن, juluan ya tesiksa ketimbang dengan si nyembah patung. Juluan dengan tesiksa nyebut ya. Ini ling Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad buat ya. Dia mudah-mudahan ketika te pada berusaha denger hukum-hukum Allah, nah, lamun semata, selama te bung gawe, silahkan te pada gawe, te berusaha ya gawe te ngaji sinem, lamun te tao te pada gawe, lamun ada perintah, lamun larangan te berusaha pada ninggalang deh. Nah, jadi salah satu si gen te pada muzakarahang, kita berata adalah satu keterangan hadis dengan sahabat arana Abi Malik Al Haris bin Asim Al Asy'ari, teriwayatang si imam hadis arana Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "الطهور شطر الإيمان." Bersih sino bagian lekan iman. Ya. Ini bersih sino bagian lekan iman. Kalau mun te baca kitab, ya kitab-kitab, baik kitab fikih maupun kitab hadis sino, selalu bab pertamane kitab Thaharah. Ya, kitab menjelaskan tentang bersuci, tentang suci. Lah kitab fikih ngono masih dah kitab Thaharah, ya. Bahkan di kitab hadis Bulughul Maram sino pertama kali kitab Thaharah. Kitab sing jelasang tentang bersuci. Ya, tentang suci sino. Yang pernah di dalam keterangan hadis, "الطهور شطر الإيمان", suci sino bagian lengan keimanan. Bagian lekan iman. Sehingga keterangan nyebut ya, di dalam keterangan Al-Quran, "إن الله لا يحب التوابين ويحب المتطهرين." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala seneng leq dengan si bertobat, bareng seneng leq dengan si nyuciang dirine, baik suci zahir maupun batin. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, ketika ne ngulu-ngulu leq bale mere base no, ndeqne man ngembangan dirine, turun ayat ngenang, "يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر." Karena Nabi tentang "يا أيها المدثر", hai dengan si berselimut. Be dengan si berselimut, ndeqne mele ngembangang diri. "قم فأنذر", bangun. Suruq Nabi turas, "فأنذر", peringatin manusia. "وربك فكبر", terhadap Tuhan, besarang, agungkan Tuhan. "وثيابك فطهر", dan pakaian dah harus dah bersihang. Siap artine pakaian. Perintah Nabi ente sino, Nabi ente dakwah. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala ndaq ngulu-ngulu doang mere base no. "قم", uras, sebarang Islam sino. "فأنذر", peringatin manusia. Nah, nyebut, "وربك فكبر", ndaq lupa. Ya, agungan Allah, agungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "وثيابك فطهر", nah, lamun dah lalu nyebarang, ndaq lupa, ne bagus pakaian dah. "ثيابك فطهر", ne bersih. Siap sino ulama tafsir dua, pakaian zahir kance pakaian batin. Mbe pakaian zahir sino, ya pakaian si gitaq ta. Mbe pakaian batin, niat. Niat nung. Bersihang niat nung, ngene nggih. Jadi niat nung harus ikhlas. Ikhlas ini benar-benar kita nyampeang ajaran agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqne karena lainne sino. Angkan para-para ulama salaf, jemaah sekalian, ndeqne mele dekat lalo perintah sino, kumbe ne khawatir. Hampir Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, Teajakne ye leq anu, jauqangne diriqne, kumben khawatir laun ya. Apa khawatirangne? Kebalik hukumne si kanggo jari ndeqne kanggo, si ndeqne kanggo jari kanggo sino. Nggih. Yang pernah sebut ya, tsiyabaka fatahhir, bersihang pakaian sino. Pakaian zohir kance pakaian batin. Ini pakaian batin niat. Ya, niatne memang utamane sino adalah ridha Allah untuk kepada meta keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tentang apa? Tentang suci leq dalam kitab suci Al-Quran. Sedangkan beberapa hadis nganjurang kita tentang kebersihan sine, tanabbasu nyebut ya, tanazzafu bi kulli mastata'tum. Daripada bersih sekemampuan dan, ya. Daripada bersih sekemampuan dan. Fa innallaha ta'ala banal Islam ala nadhafah. Tahu ya pada ndah bahwa Islam sino tekembangang, Islam sino tebangun atas kebersihan. Kebenarannya berarti agama ente ngajar kebersihan. Lamun araq tempat nine bersih, ndeqne salah agama, nggih. Ndeqne salah agama, salah sai, salah te pada si ngamalang, kurang pengetahuan tentang parante ibadah. Ibadah nun parante sembahyang doang. Ye ndah laguq araq dah termasuk jaga kebersihan sino bagian dengan perintah agama. Yang pun Nabi dalam hadis, "Fa innallaha ta'ala banal Islam ala nazafah." Jadi Islam no terbangun atas kebersihan. "La yadkhulul jannah illa kulli nadhif." Ndeqne bau tame syurga dengan lamun ndeqne dalam keadaan bersih. Karena syurga sino bersih. Ndeqne bau tame dengan lamun ndeqne dalam keadaan bersih. Allah pun juga thayyib, mana innallaha ta'ala thayyib, la yaqbalu illa thayyib. Allah sino bersih, Allah sino suci, sehingga ndeqne bau sampai seisine tipaq Allah, lamun ndeqne dalam keadaan bersih, lamun ndeq dalam keadaan suci. Ini perintah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk tanggung be jaga kebersihan. Nah, nggih, jaga gati ya. Ini perintah, mena perintah karena mena dengan Imam Ibnu Sirin, lamun penjelasan dengan Nabi, berarti ya termasuk arana aturan agama. Aturan agama sino tersebut diaran syariat. Termasuk jemaah sekalian, keterangan Nabi tentang ghuttul ina wa auqius siqa nyebut ya. Apa artinya sini? Lamun da pada bedue bak, lamun da bedue tempat minum nyebut ya, jadi harus naraq penutupna. Ibu-ibu tiang deh, lamun da beli gelas, ndak ke gelas dia naraq kudungna. Naraq kudungna, deh, nebe kudung, ya. Mun te baca hadisna ghuttul ina wa auqius siqa. Lamun da pada bedue gelas, lamun da bedue pada penampungan air, naraq penutupna. Ya. Naraq penutupna Nabi ente. Kenapa? Inna fis sanati lailatan yanzilu fiha waba. Karena dalam setahun sino Allah Subhanahu wa taala nurunang penyakit. Setiap tahun. Ya. Allah sino nurunang penyakit. La yamurru bi ina lam yaghuttu au siqa, lam nyebut ya. Jari lamun ndeq tekudung ya sino, ndaq lun pas malemne sino kenjekene Allah nurunang wabak sino lun teme wabak no leq tempat te si minum atau lain. Ini perintah, bahkan sebutnya ya setiap tahun sino araq sopoq malem nyebut ya Allah Subhanahu wa taala nurunang penyakit. Ya, berarti ini sebuah apa maksudnya hadis ini? Ake terjaga-jaga. Nggih, enara ite bede bak-bakne untuk minum ya sana bah harusnya tertutup. Terutama ketika te bedue gelas-gelas bah harusnya tertutup sebenarnya nggih. Laguq lamun te tona laguq minta suwe pada tinggalang te ya nah harus naraq tutup. Nah, ini termasuk bagian dengan jaga kebersihan. Sedangkan ulama bagi kebersihan sino lima. Untuk bersih sino lima. Pertama, apa te bersiang, te suciang, suciang pakaian te, suciang tempat te, suciang awak te dengan segala najis, taharah. Lima tingkatan nggih. Ketika te nyebut cara suci sino, pertama sino apa te suciang pakaian te, tempat te, awak te, makanan no harusnya suci. Kalau mun de peken-peken jendara tulisan deh, lamun leq Apa arane leq pasar-pasar modern ngaranin ya, tekangne ya kadaluarsa. Ya, kadaluarsa sino berarti ndeq tekanggo ngelorang. Tekangne ya sino tanggal sekian batesne tekanggo ngelorang ya, ya. Bahkan araq tulisanne halal. Nah, Al-Quran ngenang halalan toiban. Makanan sino harusne halal. Halal zatne bareng halal lengan dateng. Ya. Mbe kenene mun halal zatne, ndeqne halal lengan dateng, misalne roti, kan zatne bagus. Laguq roti sino, bait terutin dengan be, ya kenene lenganne sino ndeqne halal. Zatne sino bagus, laguq sumberne ndeqne bagus. Isuruqne ite sino halal zatne, ne halal lengan datengne sino. Nggih. Nah, halal lengan datengne termasuk makanan sino harus kepada perhatianne bersih. Nggih. Si keduene sino nyebut ya ulamane suci lengan hadas beci kanca hadas bel. Artine tene tetep dalam keadaan wudu. Dawamul wudu. Ya. Dia makan berwudu batal ya berusaha wudu malek. Akhirnya tetap dalam keadaan bersih, tetap dalam keadaan suci. Nggih. Ini suci lengan hadas beci, hadas beli, hadas beci sino si wajibang ite pada beru. Lamun hadas beli sino si wajibang ite pada man. Jarang kan? Nggih. Besing wajibang ite wudu hadas beci arane. Besing wajibang ite mandi ya arane hadas beli. Jadi tene ketika te si kedua tene harus te pada dawamul wudu. Lamun te dawamul wudu ne insyaallah ya bersih ite sene, bersih te lengan hadas beci kanca hadas beli. Jadi terjaga dawamul wudu. Maka dembe-mbe aneng dan bangket karena pekan ke lamun batal terus dan berwudu akhirnya tetap dalam kesucian. Si ketelune sino ne suci anggota tubuh te, penglihatan te, pendengaran te, penciuman te, lisan te, tangan te, ya. Ini harus ne bersih. Apa ne bersih tene ba, mudah-mudahan bahasa hadis qudsi sino, apa ne nyebut ya, "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Ya, jadi de hambangku ne nyebut ya dalam hadis qudsi sino, beruku cintai nia apabila nenggawe si perdu kanca si sun. Lamun kah cintai nia ne nyebut ya, "Kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi wa basarahu alladzi yubsiru bihi." Aku le pendengaranne apabila ne bedengar. Aku le penggitane apabila ne begita. Aku le imane apabila ne ngenti. Aku le naene apabila ne lekaq nyebut ya. Ini bersih, nggih. Apa kenane tene ba, lamun te nyebut ya tentang kebersihan sine, lamun misal penglihatan te sine, ketika te lihat-lihat misalnya baca-baca Quran, baca kitab hadis macam ni, ndeq nulak lelah. Ini kenane penglihatan datengne rekan Allah. Walaupun mun te belajar hakikat beselapune rekan Allah. Ine laguq lamun te mantu-mantu selinja girang ya becatne medemang diriq. Nah, ini kan berarti pendengaran apa penglihatan sine, penglihatan datengne rekan Allah. Laguq lamun sebalikne, lamun te gitaq-gitaq sebagus buka Quran kan gitaq te Quran, gitaq te hadis, sun-sun tutupne diriqne. Lamun te gitaq sine bagus, ih, ya meler doang dia mele pedem. Nah, ini berarti mun te pantau, ini kenane penggitaq, no ndeqne penggitaq rekan Allah. Sadiq nite, nggih. Kembalian kenapa? Beda si hak kanca si batil. Beda si hak kanca si batil. Lamun te ngaji secara zohir ne sine. Laguq lamun dengan ngaji hakikat memang beselapune sine datengne rekan Allah, datengne rekan Allah. Ini harus te pada jaga, nggih. Te pada bersihang, ne nyebut ya ulamane, te suci anggota tubuh te, penglihatan te ne bersih, pendengaran te ne bersih, penciuman te ne bersih, lisan te ne bersih. Apa ne bersih ini? Lisan sine mudah-mudahan ne sade ite si Allah terus ngucapang si bagus-bagus, ya. Terus ngucapang si bagus-bagus. Ya, ne jauhang ite lengan ngucapang si kurang bagus. Akhir sesuai dengan hadis apa nyebut ya, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Teucapang siq bagus-bagus, lamun ndeq tebung ucapang siq bagus, bagusan tepada tedoq. Yang ke ini untuk kita ya sini ada sebuah tarikh sini, sebuah hikayat cerita sini nyebut ya. Ini yang kena mamina Syekh Abdul Qadir Jailani. Kance ibuna Syekh Abdul Qadir Jailani sini, waktu na ngumbe, waktu na ngena mamina Syekh Abdul Qadir Jailani, apa nyebut ya, bahwa dengaken apa ngena, wah dengaken buah kuburu kumapang ida. Apabila dekawin kance putringku lagu terima ya padana. Ya, karena putringku sini pertama ya kedok. Ngena. Kedua ya buta, si ketelu ya paku. Ya. Lagu karena melena, melena tereda, kenapa? Karena yang akan buahana beterima na ya. Ternyata maksudna kedok sina ndeq nuah dengarang hal-hal si kurang hindarin ya. Maksudna si ngenang buta sina ndeq nuah kita si kurang-kurang bagus hindarin ya. Maksud ngenang paku sina ndeq nuah ngucapang si kurang-kurang, pantesan ngelahirang seorang ulama tasawuf terkenal aranna Syekh Abdul Qadir Jailani sina. Di sini angkat sing angkatna ya, angkat lengan mamina Syekh Abdul Qadir Jailani sina. Apa nyebut ya? Ini yang nyebut ya, harus merari kanca ya. Buru kureda dengaken buah-buahan. Lagu diterima yang nyebut ya. Cara nerima ya sina, ingetang ya buta sina. Ya, anak ni ya buta. Si kedua na ya kedok, si kedua ya paku. Ternyata maksud ngenang buta sina, ndeq nuah kita si kurang-kurang hindarin doang. Maksud ngenang si pendengaran ya kedok nyebut ya, ndeq ke mera dengan ke semakin demen doang, dengar dengan si nyebut si ndeq-ndeq kan semakin tertarik. Lamun ini terbaca ya keterangan riwayat sini, hindarin dengarang sesuatu si kurang bermanfaat. Demikian juga waktu nang paku sini, hindarin mengucapkan sesuatu si kurang bermanfaat. Yang pun Nabi ngenang, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Nah, si keempat ni, nah, suci atente sina nyebut lengan 70 sifat mazmumah. Ailah bagan. Dengan Imam Ghazali ja 90-an sebutna, lamun tanya jana 70 sifat-sifat mazmumah si ngotorin atena. Harus teisi ya ngadu sifat lawananna, sifat mahmudah. 70 penyakit apa mazmumah, 70 mahmudah ling sebuah kitab akhlak. Ada yang Ghazali jadi lebih kena nyebut ya. Ini terhindarin de ati. Nah, ini kena na bersih ya, na suci ati. Nah, si paling tinggi jemaah sekalian dengan ulama lah ini, si paling tinggi siaran suci sino adalah suci yang nyebut ya dalam hal sini dengan sifat agiar. Suci ati yang paling dalam sino adalah tene latifah rabbaniyah. Be latifah rabbaniyah no artinya bersih dengan sekalian agiar. Be agiar sino sesuatu selain mekan Allah. Ini paling tinggi ya. Paling tinggi ini artinya lamun dengan si bersih sino le atene sino hanyalah Allah. Ndeq naraq lainne. Ini tingkatan kesucian si paling tinggi. Si paling rendah sino, tingkat kesucian mun dengar ongkat para ulama no, pakaian tene bersih, tempat tene bersih. Ini tingkat kebersihan, kesucian si paling rendah. Si paling tinggi, kosong atente sino dengan sesuatu selain mekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini paling tinggi. Menyebut ya si para ulama siaran derajat-derajat kesucian. Di lagu ini, keterangan Nabi itu, nah, "At-tahuru syatrul iman," berarti lamun bersih pakaian itu secara anu berarti iman. Nah, di bersih pakaian itu, bersih awak itu. Ya, ini bagian lekan apa? Bagian lekan iman, penjelasan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si kedua nasi sebut nasi Nabi, "Walhamdulillah tamlaul mizan." Ucapan alhamdulillah no beratang timbangan. Apa na? Alhamdulillah. Mudahan ya. Mun tebaca ya, berat timbangan. Ya. Lagu giran tabot deh, ai menjadi yang kuna. Insya Allah, kira ke Ndeq alhamdulillah, alhamdulillah. Semenit pire mauq, laguq abot doang ite. Nggih. Yang Nabi ente sine, walhamdulillah tamlaul mizan. Artine tene mun te ngadu ibadah, mun te ngenang alhamdulillah, ya kenene ibadah qauliyah. Ketika te nyebut sesuatu siq bagus, balesne siq Allah, ibadah masih. Ya, ibadah masih dah jemaah sekalian. Deh, tebaca alhamdulillah, alhamdulillah. Dalam keterangan hadis dengan Abu Zar Al-Ghifari nyebut ya, riwayat Imam Muslim, paling firman Allah, "Ya ibadi, hai hambangku, innama hiya a'malukum uhsiha lakum." Selapuq pegaweande kubales singene. Summa uwaffikum iyyaha, ngene, faman wajada khairan. Sai-sai side pade tetep di dalam kebagusan. Girang ngaji, girang sembahyang, girang berzikir, girang beramal, pokokne kebagusan. Ape leq keteranganne? Falyahmadillah, ucapang alhamdulillah. Sadeqne ku Allah girang ngaji. Alhamdulillah. Sadeqne ku Allah girang sembahyang. Alhamdulillah. Sadeqne ku Allah misalne ngucapang kata-kata baik. Ini. Yang keterangan hadis qudsi, lamun te man wajada khairan, sai-sai tetokolangne siq Allah leq kebagusan, falyahmadillah. Ndak lupa baca alhamdulillah. Wa man wajada ghaira dzalik, nah. Laguq lamun ndeq dateng mele kebaikan, ngaji ndeq, misalne kan, sembahyang ndeq, berkata-kata baik no jarang, lueqan katene ndeq bagus doang misalne, fala yalumanna illa nafsah, ndaq girangang, ndaq girang salahang dengan lain, salahang diri tersendiri, ndaq dengenang. Yang pun iku ngaji dengan rebun manuq iya ngene, ndaq salahang dengan, ndaq salahang diri tersendiri. Ya kumbe ne ampun ndeq tegirang sembahyang, ndaq salahang dengan lain. Ya kumbe ne ampun ndeq tegirang berkata-kata baik, ndaq salahang dengan lain. Ya maksud hadis qudsi sing ngenang, wa man wajada ghaira dzalik, lamun ndeq temu leq kebagusan sine, ndaq salahang dengan lain, tesalahang diri tersendiri. Gara-gara ie leq ampun cukup pacu mah dengan salahang. Padahal ite mule ndeq temele pacu. Taoq te ini pacu, bukan tebareng ini ya kan, mana model. Yang pelangkung melamun araq ite pade di dalam kebaikan terus, kehidupan te sine sampai saat sine, ndak lupa baca alhamdulillah. Laguq lamun araq ite ninggalang kebagusan sine, ndaq tesalahang dengan lain, tesalahang diri tersendiri, mare base nengkeno ndaq kambing hitamang dengan mare base. Kambing hitamang tu dengan petanggu tenggagalang ite, apa ndeq ite harus tesalahang diri tersendiri. Jelas ini, ndih. Ndaq de perabot-abot baca apa? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Keterangan Nabi ente no, afdalul kalam ba'da kalamillah, seutama-utama ucapan setelah baca Quran, ya, adalah baca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ini paling bagus ucapan. Setelah Al-Quran, kemudian datang baca Quran, ya, baca. Yang keterangan Nabi ente sine, paling bagus ucapannya subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Andikan dengan datang baca Fatihah, kanggo ne baca ini sebagai pengganti bacaan Fatihah. Nah, suruqne keterangan hadis, ini datang baca Fatihah sine, beta pitu kalimat, termasuk subhanallah ne, dia baca cukup lah jadi bacaan sembahyang. Nah, lamun dia tetap baca Fatihah, laguq Quran ngenang faqra'u ma tayassara minal Quran. Apa tayassara mudah. Benda naraq si mudah dengan Quran kecuali Fatihah. Nah, nyebut insyaallah ba selapuq dengan kanak-kanak ba sekat baca Fatihah. Ini laguq andikan sekat ne baca Fatihah no, cukup ne baca subhanallah. Pete pasangan pitu jari wah jari bacaan Fatihah. Kedakaq dalam baca ino ne baca. Angkun luar biasa kalimah subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Laguq lamun tebaca alhamdulillah yang sabda Nabi ente, yang beratang timbangan ente. Ngetang dengan Al-Quran, amma man sakulat mawazin, fahuwa fi 'isyatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Kan? Lamun berat timbangan teraq, fahuwa fi 'isyatir radiyah, tende selamet wah. Wa amma man khaffat mawazinuhu, lamun ringan timbangan teraq, fa ummuhu hawiyah, tempat kembarina adalah hawiyah. Sehingga Allah ne beketuan ya, wa ma adraka ma hiyah. Taoq de karan hawiyah ino? Hah? Taoq de arangan, oke. Apa arangan no? Ndeq. Wa ma adraka ma hiyah. Neneq no beketuan. Taoq de karan hawiyah sine. Nah, ini alim ulama, wa ma adraka sine, Allah bertanya sine, ndeq no untuk tejawab ya. Ndeq tao jawab ya. Laguq tene ake jadi perhatian te. Pentingne tejauhang diri te dengan tame nerake hawiyah. Napa ne wa ma adraka ma hiyah. Tuhan beketuan tipaq makhlukne, taoq de karan hawiyah sine. Ndeq ne untuk tejawab ya. Jelas nyebut tejawab ya. Si bun jawab ya adalah Allah. Apa yang jawab insya Allah? Narun, api si sangat panas. Nah, ini, ini. Deh, api si sangat panas nyebut ya. Ya kan ketika na Allah bertanya sine, ndeq ne untuk tejawab, ake ne jari perhatian te, te berusaha hindarin syarat nerake hawiyah. Mbe nerake hawiyah no, ndaq eraq ne berat, ne ringan timbangan. Itu berat. Mun berat sine beruq ne kehidupan te sine, kehidupan yang menyenangkan. Napa disebut ya? Terus dang baca alhamdulillah. Akhirnya ngumbe, ini beratang timbangan eraq leq jelo kiamat. Aku mada bahasa si beruq no, wah, ya abot doang mulut no deh. Inilah nganten diri te sebenarnya. Lamun ngucap-ngucapang zikir, baca Quran, si bagus-bagus, ini kenene ucapan te datengnya lekan Allah. Lamun berat doang, lueqan sine bagus doang mah, berarti ucapan te ndeqne dateng lekan Allah. Ya no? Laguq lamun te bicara hakikat, belain ya ndih. Selapuqne dateng lekan Allah. Karengan temantu ya, lamun araq dengan tedengar bilang jero, nyumpaq ndeq bagus doang, ba, enggak te berlindung kepada Allah. Mudah-mudahan ndaq sade temu dengan tu, enggak. Ya, enggak sih. Nah, ini, deh, angkun berat dah mun te baca leq keterangan hadis. Nabi ngenang khaslatani man hafadha alaiha. Apa artinya dua hal yang sabda Nabi, daripada apal dengan nyebut ya, daripada badaq dengan adkhalahul jannah, si dua sine ngene nyebut ya, tame syurga. Mun de mele tame syurga. Huma yasir wa ma yamal biha qalil. Dua leq antarane sine, sebutne si Nabi ente ngenang dedua-duane sine, yasir ya mudah. Wa ma yamal biha qalil, lamun de gawe ya ndeq de suwe. Hah? Ndeq de suwe mun de baca ya. Sahabat beketuan, "Wa ma huma ya Rasul?" Mbe yang nyebut ya si apa si sahabat no, Nabi ente bejawab ngenang subhanallah, zikir. Mun de pelihara dua hal sine. Sebutne pertama, si kedua sebutne ne, apa nyebut ya? Mun de baca ya mudah. Lamun de amalan ndeq de suwe. Yang pesan tenang. Subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha. Mudah atau sekat? Nggih. Insyaallah, dinara ini dihafal ini. Subhanallah. Coba. Walhamdulillah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Araq ini dihafal. Hah? Iya. Yang pun Nabi ngenang yasir, ya mudah. Ya mudah nyebut. Wa may ya'mal biha qalil, apa yang nyebut ya, tene? Lamun de gawe ya, amalang ya, ndeq de suwe. Ndeq de suwe. Kira-kira nak, subhanallah, subhanallah, semenit sina, mau kira lima. Lebih. Subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Ya mudah. Si keduane sina, mun de gawe ya, ndeq de suwe. Ada mun araq-araq 50 bara 2 menit selesai. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya. Ini keterangan hadis Nabi nyebut ya, dua hal sina lamun de gawe tame syurga. Angka lueq dengan de mele tame syurga, no. Ya kumbe na, Karena ndeqne mele gawe, ya. Ya. Sehingga ketika ne sahabat beketuan ngenang, laguq de bace, piran de bace subhanallah, seno, fi duburi kulli sholatin. Apa artinya? Setelah de selesai sembahyang lima waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Buktian terus ya, ketika de selesai sembahyang zuhur, bareh, mbe lueqan ngenteng bareng uleq. Oh, ini masalah ni, nah. Apakah ini ngerti atau pegangan? Padahal keterangan hadis, no, dua hal sih, lamun de pelihara tame surga itu. Bayang. Ya, mesti dua hal, no. Salah satunya sino, de zikir setelah de selesai sembahyang. Ya mudah zikir, yasir artinya mudah. Wa ya'mal biha qalil, lamun de gawe, ndeq suwe. Ndeq suwe gawe, ya. Ndeqne sampe 15 menit, ya, pareng-pareng araq 5 menit. Laguq aneh te, ndeq mele tame surga, mung keterangan lekan Ibrahim Al-A'zam, napa nyebut ya, mele tame surga, laguq ndeqne gawe pegawean surga, nini be tame surga. Masalahne. Yang salah satune kan keterangan Nabi hadis. Mun te nyebut hadis, no jemaskan dengan Nabi. Nggih. Nabi ngenang, lamun de jaga ini tame surga itu. Ya. Pegawean sine lamun de bace ya mudah. Si keduene sine, de suwe gawe ya. Sahabat beketuan be Rasulullah, de bace subhanallah walhamdulillah, Allahu Akbar, kance la ilah, setelah de selesai sembahyang si lima waktu. Mun bahasa Nabi ente seno, fi duburi kulli sholatin maktubah. Lamun tatiang ya, setelah de selesai. Apa ti dubur? Mudi. Selesai sembahyang kan ya kena mudi. Ya, lamun pekine kubul lubang depan, kan dubur lubang belakang. Lamun te duburi setelah selesai sembahyang kena tebaca subhanallah, alhamdulillah. Al-maktubah tene wajib sembahyang si, paham ya? Bahkan araq ning keterangan leng Abu Umamah beketuan tipaq Nabi tengenang, "Ya Rasulullah, ai asma ad-du'a," nah nyebut ya. Mbe doa si paling dengarne si Allah, jawabne si Nabi ngenang setelah de selesai sembahyang tahajud, bareng setelah de selesai sembahyang si lima waktu. Apa nyebut ya? Fi duburi kulli sholatin maktubah, setelah de selesai sembahyang si lima waktu. Demikian juga zikir, de baca ya sini. Ndih, secara jamaah, nah, baru kan wah baca, araq kira dia tahu. Baca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Araq dia tahu. Mentah ngaru jilbab, mah bilaq sih tadi. Ndih, apa kan jilbab, ana mesti baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha. Yang kan cerita sahabat ketika na, ngeno sahabat Abu Hurairah, kanca sahabat Abu Dzar sino, pira tasbih de bilang jelo. Araq ngenang 100.000. Ayolah. Kali tasbih. Kecuali ne salaq suku ngitung itu imangku. Ya? 100.000. Sahabat ini. Ya, sahabat ini itu tasbih teh. Lamun tengah tasbih ngadu hadis, bareng paling araq 33. Subhanallah, subhanallah, kan? Salasan wa salasina. 33. Laguq sahabatne, apa nyebut, bilang jelo, ngene nyebut ya, ku baca tasbih no 100.000 kali. Illa an tuhtihal asabi, ngene nyebut ya, kecuali salaq si imangku ngitung ya. Imane ke subhanallah, subhanallah, subhanallah. Imane ke kecuali salaq. 100.000 bayang, sahabat ini. Baca apa? Subhanallah. Ada dalil nake. Ya, deh. Dah tiang beta dalilne. Laguq sahabat sini. Dalilne Nabi ngenang suruh ite baca tasbih 100.000 kali. Ternyata si kaduna si ulama beta sini adalah ayat si ngenang wasabbihuhu bukratan wa asila. Dan baca tasbih lengan kelemaq sampai peteng. Wah, nyoba ya. Leq almarhumah Inaq Mahsim doang, nah, coba lebih mun, nah. Coba tasrih. Ya, coba sane debu bilang jero kan, mana-mana Jumat kan libur ida pada belagang, ida ketuk-ketik, dan dari jam subuh nah, subhanallah, subhanallah, pada bariantang lebih kesat. Ya, dan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini, ya benar subhanallah bukratan wa asila. Suciang zat Allah, baca tasbih lengan kelemaq sampai bat. Kita nggak tetap tasbih piran selesai sembahyang. Itu pun kan deh kadang-kadang salam boleh dengan mah. Nah, ada teturutang. Ini kita turutang apa petunjuk dengan agama. Maka ketika Nabi ente jemaah sekalian, jelasan sahabat ngene bahasa Nabi ente sino, sahabat beketuan, ih, ngene bekan ke lueq dengan ninggalang. Ya kumbeq ne ngene. Nah, jawab ne si Nabi ente ngenang, ampun lueq dengan ninggalang ya sine, waktu sembahyang nino datengin ne ya si setan, yazkuru haza kada wa kada. Apa dengan setan sino? Eh, wayah menyebut ida araq aneng de nengke. Ya apa negirang pecah turas kan? Ndeq neman salam, wah dateng setan wah. Wah goda ne wah ya. Apa ngene? Bareh de salam, pecatan dah, araq tamu dah. Bareh de salam, pecatan dah, araq macam-macam. Jampe ne suruq, jampe ne ngumbaran ne keterangan sino, salam-salam lueq dengan ninggalang zikir kepada Allah. Nah, lamun de pada amalang ya subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya arane ibadah melalui lisan. Ibadah qauliyah, insyaallah mau kita balasan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ketika tenyebut ya mizan sini sebenarnya apa namanya mizan itu timbangan, annallaha ta'ala ba'da ayyuhasaban nas menyebut ya. Keterangan ulama bahwasanya siaran mizan sini Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah menghisab manusia, tuzanu a'malukum, timbangnya. Timbangnya selapuq amal te sino eraq leq jelo kia. Wah, ai, nah, timbang ya, nah. Apa pertama kali tetimbang eraq? Masih ingat? Apa pertama kali timbang jelo kiamat? Amal apa? Pemberian semamaq leq seninaq. Pertama kali terangan hadis. Awwalu ma menyebut ya, si pertama kali tetimbang eraq jelo kiamat, pesadeq semamaq leq seninaq. Mun araq dengan mame, ndeq wah nyari seninaq, bung benyesel ner. Timbangan. Laguq si pertama kali tehisab leq jelo kiamat eraq adalah sembahyang. Ya, beda ini. Si pertama kali tehisab leq jelo kiamat sembahyang. Si pertama kali tetimbang eraq jelo kiamat, pesadeq semamaq leq seninaq. Ya. Ini si pertama kali timbang deh. Itu timbang eraq leq jelo kiamat. Bayangkan, ngumbe salaq dengan mame araq rezekine, ndeq sade seninaqne, ih, ngumbe nyesel eraq. Ini keterangan dengan hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini ketika tembaca ya dang nak alhamdulillah dang wah luar biasa pemberat timbangan. Mun teromboq yang ngenang subhanallah walhamdulillah, sabda Nabi ente sino, tamla'ani, tamla'u ma bainas sama'i wal ardi, penuh pahalana langit dan ayo. Teromboq ya malak. Teromboq ya. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Sabda Nabi ente tamla'ani. Mun tebaca ya dua kalimat sini memenuhi langit kance bumi. Sekumbe wah ukuran langit bumi lah ya ande. Menang kena anak kebalasan dengan baca subhanallah walhamdulillah. Laguq lamun hanya walhamdulillah doang, ye beratang timbangan. Teromboq yang nang subhanallah walhamdulillah. Sabda Nabi ente nang tamla'ani au tamla'u ma bainas samai wal ardi, memenuhi langit kance bumi balasan. Ndeq nang la ilaha, lamun la ilaha illallah jan daraq timbangan, daraq merebesen, daraq bumalik ya. Mererugin tebahas ya. Dengan si baca la ilaha illallah, ndeq naraq pegawean bumalik. Yang sering tiang nang, yen ndeq naraq kewajiban sembahyang, ndeq teperlu sembahyang. Yen ndeq naraq kewajiban puasa, ndeq teperlu puasa. Wah, cukup tebaca la ilaha illallah. Laguq araq perintah, suruqne ite sembahyang, bete pade sembahyang. Suruqne puase, te pade puase. Angkun beleqne pahale kalimah la ilaha, kalah selain. Angkaq pesen tiang ngenang, mun ndeq bau site subhanallah lah, cukup tenang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun ndeq tebau terus telu kali, silahkan 17 kali. Lamun ndeq tebau 17 kali, sibuk te, silahkan 10 kali. Araq dalilne, wirid aranne. Mane wirid sino, mun tamalang, ye araq dasarne, ye kenene wirid. Kah lamun angene agamene ba nasib te eraq leq jelo kiamat. Mun ndeq de mele maksimal 33, silahkan 17. Ndeq de bau 17, silahkan 10 sok. Ndaq, ndeq de pade berzikir kalimah la ilaha. Lah si ibu-ibu ini, hai, ndeq. Nah, ini ketika ada umpama subhanallah walhamdulillah. Nah, laguq ketika tebit makna subhana, maha suci Allah. Nah, apa nama maha suci Allah sino? Ndaq tekotorin Allah. Mun bia kenene sino, misalne leq ulama Aljazair, annallaha ta'ala la yahtaju ila syai'in, dengan nyebut ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala sino ndeqne berhajat leq sesuatu. Wala yahtaju ila makanin, Allah sino ndeqne berhajat leq tempat. Artine ape tene? Sai-sai maran Allah sino bertempat, ye ngotorin Allah. Padayangne Allah kance manusie, nah, bener. Ya. Lamun secara bahasa subhanallah sino, kusuciang zat Allah. Ya, masing-masing baca subhanallah. Setiap te baca subhanallah, tene penafsiranne sino, ai usabbihu subhana. Kusuciang. Mun biase tenyuciang ya. Nah, mare bahasa ulama usul no ngenang, la yahtaju ila makanin. Allah sino ndeqne berhajat leq tempat, ndeqne butuhang tempat Allah. Ite butuhang tempat, ye kumbeqne, karena ndeq tetahen leq panas, ampoq te araq tempatne. Ndeq tetahen kehujanan, ampoq te bertempat. Lamun Allah ndeqne bertempat. La yahtaju ila makan. Kan sisi Allah bertempat, berarti kotorinne Allah Subhanahu wa Ta'ala sino. Ya, mun te mele nyuciang Allah sino, la yahtaju ila makanin, wala ila mahalin, wala ila syai'in minal makhluqat. Yang ndeqne mare, apa, si anu, ne si sekalian makhluk. Ye kenene dengan nyuciang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngetang mudah artiang ngenang subhana, maha suci Allah. Laguq araq te subhana sino aranine ya masdar, nyebut kalimat masdar, ulaq ye ngenang ai usabbihu subhana. Kusuciang zat Allah dengan sebenar-benar kesucian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak kena subhanallah, laguq beranggapan ya Allah beri tempat tetep kotor. Kenapa ada sebut dengan subhanallah? Ide ngotorin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini makna lengan subhana lamun tekaji. Ndih, bendah ya, lamun tengenang yang perlu sebut si ulama usul no, mengenai orang kata anak qiyamuhu ta'ala binafsihi, mbuteng Allah mesaq-mesaq, mustahil nembuteng beduwe tandene bahru sekana alam. Dalil apa? Innallaha laghaniyun anil alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala maha kaya dengan sekalian alam. Yang pernah ngaji hakikat dengan ngaji ketuhanan, ilmu ketuhanan aranne sino. Kedak kata baca ya, sino kedak kata baca ayat, "Wa ilahukum ilahun wahid." Kedak kata baca ayat, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Lamun ndeq tuah belajar ilmu ketuhanan, tetep ya ndeq neman si kene sino. Kuat-kuatne. Makane ulama hakikat sino, kedak kata nyebut nama Tuhan, beriman kepada Tuhan, belum tentu nengenal Tuhan. No. Belum tentu nyebut ya. Araq ilmune tersebut ya aran ilmu ketuhanan nyebut ya. Deh, aina jemaah sekalian, pada mengenang Tuhan sino bimbing ente tono ya. Bimbing ente tono ya. Menengah duakan apa dengan, ih, berarti lueq. Ya. Laguq lamun menengah dua ayat, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Mbe-mbe taoqde, ide bareng kance Allah. Ya. Bareng kance Allah, mbe-mbe taoqde. Contoh, idup ite ke. Sing idupang ite. Oh kan? Dengan bongkot idup ie. Sing idupang ie. Dengan dasan idup ie. Sing idupang ie. Dengan kebangkeran ke, ih, pade kanganan. Karena idup doang te, nah. Bembe taoq te payu. Bembe taoq ibadah. Nah, nyembah Allah. Pelajari, kenapa dengan belajar hakikat tauhid? Laguq jarang belajar hakikat tauhid, apalagi masante senengke, lueqan ite belajar, gin te bele pendapet te doang, gin te ngantar pendapet dengan payu, jauh ite dengan Allah Subhanahu. Yang paling ulama dalam kitab Ta'limul Muta'allim, siapa nyebut ya, "Alaikum bil atiq wa iyyakum bil muhdasat." Artinya, pete ilmu si laeq-laeq. Hindarin ilmu si baru-baru sino. Karena ilmu baru sino, ye nimbulang permusuhan, ye nimbulang perdebatan, sia-sia umur de. Berdebat ndeq selesai-selesai. Ya ilmu senengke kan, terus ite berdebat, ndeq selesai-selesai. Men ilmu laeq jaq amalang. Terus, dan ya pernah ulama dalam kitab Ta'limul Muta'allim marane sino, "Wa iyyakum alaikum bil atiq," kena daripada pete ilmu si laeq-laeq sino. Nggih, ite mete ilmu, akeq tedekat dengan Allah. Nah, nengke ite mete ilmu sino, akeq tetap berdebat. Ai, no model. Nggih, berarti jauh ite dengan Allah. Modelnya sino berarti nimbulkan permusuhan. Bahkan aran ini dia nyayang umur te nyebut ya. Nah, ini sehingga ite tentang hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, lamun hanya tembaca alhamdulillah, apa na balesanne, ya hanya beratang timbang. Laguq lamun terumbuq yang nang subhanallah walhamdulillah, si beci-beci jok tasbih pokoknya subhanallah. Ibadah. Subhanallah, alhamdulillah. Penuh pahalane bumi langit. No, lain. Si beleq pahalane subhanallah walhamdulillah. Selanjutnya Nabi na as-salatu nurun, sembahyang no cahaya, cahaya sembahyang. Yang pun dalam keterangan hadis riwayat Muslim, Nabi ngajar sahabat, lamun de pade teaq tipaq masjid, tipaq musala gin sembahyang, ndaq lupaq bedoe ngenang, "Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi lisani nura, wa ja'al fi sam'i nura, wa ja'al fi basari nura, wa ja'al fi khalfi nura, wa min amami nura, wa ja'al min fauqi nura, wa min tahti nura." Nur-nur doang. Ya? Apa ti nur cahaya? Allahumma ya Allah, ij'al fi qalbi nura, sade atin kaji bercahaya. Wa fi lisani nura, lisan kaji bercahaya. Fi sam'i nura, pendengaran kaji bercahaya. Atas kaji bercahaya, bawaq kaji bercahaya. Kumbe nah, karena ite menuju cahaya. Laguq tiang pegatuan, mun sembahyang, mu kire cahaya. Ibu-ibu, kan Robiah nemu cahaya. Ndeq, tanya hitang. Maka sering ite nang, lamun dengan fikih sembahyang, lamun dengan zahir sembahyang, sok negawe rukunne, ndeq negawe sembahyang selesai, wah. Lamun dengan hakikat batin sembahyang cahaya. Cahaya. Nah, hadis no as-salatu nurun. Sembahyang no adalah cahaya. Cahaya. Dalam sebuah kitab, ini saya terang dengar ya, Robiah Adawiyah. Sino apa ngene bedoe? Ya Allah, ngene. Ndeq ne bau siq kaji bilang jelo bilang kelem ngene dekat dengan Engkau ya Allah. Karena Engkau ya Allah, miaq kaji jadi seorang hamba. Budak mereka. Robiah ni budak, sehingga mete rezeki de tuan. Sehingga pada waktu siang ngene kaji sine taat tipaq tuan kaji. Leq waktu malam beruq kaji taat tipaq Engkau ya Allah. Ya, lamun siang begawean, ya. Taat leq majikanne. Lamun malam taat leq tuanne. Ketika sopoq malam, jemaah sekalian, dalam sebuah kitab jelasang ya, tiba-tiba target majikanne, tempat sholat malamne sino cahaya. Kenene gila, ternyata cahaya sholat. Ini. Yang pun Nabi as-salatu nurun, sholat ni cahaya. Namun dengan zahir, pegang perhatian, penting dah ini, apa rukun, syarat, batalang, ndak batal selesai. Laguq lamun dengan batin, beda cahaya. Ini cahaya Quran dah ngenang nurun ala nurin, Yahdillah li nurihi may yasya. Cahaya leq atasne araq cahaya. Nah, cahaya apa aran cahaya matahari. Laguq araq si lebih jernih cahayane, ya kenene nurun ala nurin. Si sadiqne, yahdillah li nurihi may yasya. Si sadiqne si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang pecat, ya, kadang-kadang suwe. Macam-macam, tergantung si sadiqne. Mara bahasa tergantung marifatne kepada Allah, ketenangan. Laguq lumrah kesibukan dunia dipastikan sulit nemu cahaya. Sulit ya, sini kan terganggu ya, sini. Ini permasalahan. Nah, deh, yang hadis ini kan, as-salatu nurun. Sembahyang no adalah cahaya. Paham deh, ya? Deh, udah nyebut salat, salat sino menurut Imam Rafi'i apa ngena? Aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim bisyara'ita mahsusah. Lamun menurut Al-Hafiz Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, salat sino apa ngena ya? Aqwalun wa af'alun mahsusatun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim. Ino ling Al-Hafiz Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Deh, maka ada tingkatan terus mas sekalian pun, lamun dengan zahir nang sallu kama raaitumuni usalli, salatlah sebagaimana engkau lihat kami salat. Pula yang kita hadis, nece Nabi ruku, nece Nabi i'tidal. Laguq jarang yang bahas ya, ngumbe cara Nabi khusyuk nasi. Ya, mas kecil dalam kitab Bulughul Maram no tentang khusyuk, tentang sifat salat Nabi no lebih 30 hadisnya tentang salat, sifat-sifat salat Nabi. Laguq tentang khusyuk salat sino hanya beberapa. Misalnya Nabi ngena Siti Aisyah, no ngena hai Siti Aisyah, korden ini sampingan ini terganggu aku sini dah. Nabi no kan terganggu aku. Si korden sini yang nyebut ya si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa girang ganggu kita jemaah sekalian? Kegirangan. Jangankan kita, Nabi Sulaiman terganggu si jaran. Karena girang ya teh jaran. Udah, sehingga dalam Al-Quran nyebut ya, ngumbe carane kurangi. Nah, dia bilang jelo teh jaran sekali seminggu, sekali seminggu masih ya, sekali sebulan. Nah, cara sini badai. Deh, ini mas sekalian tina, apa si gerangan teh datang sembahyang teh. Sementara itu ngenang nyembah Allah, laguq tedateng ya teh dateng lain. Yang paling ulama hakikatno, simbe kenana berhala, berhala sino dengan si nyembah selain dengan Allah berhala. Dateng harta benda berhala, sembah ta. Dateng berhala, pokoknya saya nyembah selain dengan Allah berhala sembahna. Angkaling ulama jauh dengan engkana lebih lueq berhala sembahna ketimbang dengan leq Mekah no hanya 360 berhala di sekitar Ka'bah. Sembah, ibu dengan kelueq berhala. Ino kenana sebut simbe kenana berhala sino dengan si nyembah selain dengan Allah. Itu yang ngenang inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi. Aku mara bahasa ulama, no ba terus kita ngaji meta ya kan, ngambil sadena isi al. Mara bahasa ulama apa nyebut ya, bagusan tesembahyang tedaka nang ketuk-ketik pikiran tejulu. Nah, dengan nang khusyuk sembahyang mah salah sih nah. Bagusan sembahyang wah tedaka nebut timu bat pikiran te ketimbang timu bar ketuk-ketik laguq ndeq tulak sembahyang bejauh lebih bagus te sembahyang kedakana masih ketuk-ketik pikiran te. Itu mana khusyuk ketimbang beketimu bebar laguq nina sembahyang-sembahyang. Ndeq, silakan sembahyang, doa julu no ngumbe-ngumbe pikiran te doa wah julu. Ya, suwe-suwe ngaji, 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 ba, insyaallah, lamun sade insyaallah, ba, sade ne te keterangan. Bahkan ne keterangan, lamun sade insyaallah, ba, sade te cahaya. Cahaya di dalam ibadah sembahyang. Maka lain bahasa, lamun dengan hakikat bahasa solusine bagi telu. Hurufne sod, lam, waw. Lamun secara bahasa fi'il amr aran. Pada sembahyang. Mare sing kita aku sembahyang. Lalu ulama isyarah batin nyebut ya, sodne siddiqin. Apa dia siddiqin sina? Tiada lain yang memuji daripada yang dipuji di dalam sholatnya. Sod. Si kedua sino lam kan. Lamne li ta'zim nah. Apa li ta'zim sino di dalam sholatnya lueq syukur ta. Ya, lueq ta'zim ta. Nomor Rasulillah apa ngena? Qurratu a'yunin fis shalat. Ketika aku salat, mbe kelangan girang, mbe kelangan nikmat. Nabi sina, kita kan ndeq, kadang-kadang sembahyang hanya sebuah kewajiban. Akhirnya tetap neraka, akhirnya mau surga, kan kita sina. Aku Nabi ente sina, sebuah kenikmatan luar biasa, sadiqna Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pada qurratu a'yunin fis shalat. Yang pada sebut yang nang li ta'zim, ketika salat mengagungkan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, waliqa'i. Apa tu waliqa'i? Bertemu dan bertemu dengan nugraha Allah di dalam ibadah sembahyang. Bin nugraha Allah no araq ite ndeq khusyuk, araq khusyuk. Apa niat sino? Nugrahante dengan Allah. Be hakikat niat, amun hakikat niat secara fikih, qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lih, ngena ne bebarengan anu te pegawean te bareng niate. Lamun hakikat niat dalam dengan hakikat sino nugrahante dengan Allah. Sedangkan te bareng sembahyang zuhur bareh, beda-beda sadiqne te kekhusyukan isiq Allah. Amin. Beda-beda sadiqne te isiq Allah. Yang pun dengan hakikat niat no, nugrahamu, nah, nugrahante sadiqne isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas nggih. Apa yang Nabi entes no, as-sholatu nurun, sembahyang no adalah cahaya. Bareh muda pada datang tipaq masjid, tipaq musala, pada sembahyang dah lupa doa ngendeng cahaya. Cahaya apa, apa doana, Bro? Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi lisani nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, nyebutkan. Nggih, ngendeng cahaya tipaq Allah. As-sadaqatu burhanun. Nah, sadaqah sini sebagai petunjuk. Ya, sadaqah. Apa ti sadaqah? Apa ti sadaqah? Sadiq. Ya, dalam kecukup nggak sekali hadis ya sampeang deh. Belo dunia deh. Inna sadaqah al muslim tazidu fil amri. Sedekah dengan si beriman sino nambah. Munda pada mele belo umur no pada bersedekah. Ya, saja berdoa doang nang Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana. Yang belo mun Nabi ente berdoa apa ngena? Allahumma inni a'udzubika min an arudda ila arzalil umur. Lamun ite toaq-toaq masih dang berdoa ngenang Allahumma tawwil umur. Bertentangan sini. Nabi ente ngenang Allahumma ya Allah, inni a'udzu, kaji berlindung kepada Engkau ya Allah, min arzalil umur, ndak sade kaji umur sangat toaq lalu. Bayangkan Nabi ente. Lamun ite toaq-toaq masih doang ngenang Allahumma tawwil umur. Dekadung atau-atau ya. Masih doang tawwil umurona sino, ya. Nah, tene maksud jamaah sekalian, dia. Lamun te mele belo umur, kaitan ya kenca hadis, lamun te wah sampe 4 bulan kandungan sino, tulis te katbi rizkihi wa amalihi wa ajali. Wah tulis te wah ya. Bukan de perlu ngenang tawwil umurona. Nah, maksudnya tene sebenarnya jemaah sekalian, tene sedekah. Semakin terus sedekah, bertambah umur. Bahkan dalam kitab Ta'limul Muta'alim, dengan si kurang umur ngena mun te mele ndak ganggu dengan. Mun te mele belo umur te. Ndak ganggu dengan. Bekenana, coba kita ke. Kanak bajang-bajang berhonda telah macam mangkun. Sebenarnya dengan Nabi ente sino, usia dengan sino, umatku sarben 60 sampai 70. Laguq beruq na umur 13 tahun, sadiq daya honda, main-main bareh dengan tabrak nane sabar, mate ya. Mula gina belo umur, napa yung kan ada? Hah? Enggak sadar. Masih belo umur, masih 13 tahun. Yang paling dalam kitab Ta'limul Muta'alim, ya kaji sekanak-kanak, wah tamat lah ya. Di antara cara ente manjang umur, ndak ganggu dengan. Ya, ndak ganggu dengan. Coba bayangkan. Mungkin dengan bani bareh. Sekeq ganggu ente dia ngelawan. 10 sangara bani bacokne te mate kan betadah ite. Dan masih muda. Bacokne, kumbene, kena ganggu ente dengan sino jari pendek umur te jari. Ndeq napi nyebutkan. Deh. Nah, demikian juga ketika mun te mele belo umur no, ndak lupa sadaqah. Apa ti sadaqah? Pemberian pesade. Laguq sedekah sine, zakat masih pemberian, sedekah pemberian, hibah pemberian, hadiah pemberian. Laguq tujuan berbeda. Lamun sedekah ne pemberian, laguq ndeq temengharepang balesan dengan-dengan side sade. Sedekah aran. Ndeq tengharepang dina sade temalek. Side harepang sedekah ne pahala lekan Allah. Nah, sendih. Yang par Quran ngenang, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Dendeq batalang sedekah dah dengan sebab tersebut-sebut ya. Balaq itu nyebut lamun sedekah, kena harapan tah hanya balasan dengan Allah. Beda kance hadiah. Mun de pade begawe kan sang sade ide. Ya kena nah hadiah. Sade de ne, sade de malek ya. Lamun sedekah sine, ndeq de harap balasan dengan manusia, side harapang adalah balasan lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq enggak nengkah neruan laguq jam. Ini mula jana sampai wal Quran hujjah. Kadangan telu laguq cukup wah araq empat ne wah jadi pengajian. Jadi mudah-mudahan ini te pada malang tene wah lengkap wah ne ibadah lisan, ibadah maliyah, mesti nyebut sedekah berarti ibadah dengan harta benda. Lamun te baca subhanallah, kita ibadah dengan membaca kalimah-kalimah thayyibah. Kenggak neruan aja jemaah dengan tiang pada munara dengan jemaah munara. Ya, nih. Masalah bacaan zikir niki, bacaan zikir di waktu sembahyang lima waktu niki, bu 10, bu 17, bu 33. Tapi sedang ketuanan semakin lamun tazikirang dengan mati niki, kira kekurangan niki apa? Baik. Nah, jadi yang tazikir, jemaah sekalian, memang dengan keterangan agama, si bede dasar sine maksimal 33, pertengahan ne 17, paling kurang ne sine 10 ne nyebut ya. Deh, lamun tamalang setelah selesai sholat. Namun bila dengan mati, dalam keterangan hadis nyebut ya, ulah ite nebus dirite dengan si mati ne paling kurang sab'ina. Nah, menyebut tapi sab'ina sine 70.000. Ya, 70.000. Anu kan? Jadi kedakan lueq dengan zikir, zikir yang pernah piaq ya, zikir telu jelo, pitu jelo, sampai 40 jelo, 60 sampai 100, 100 nyebut ya kan? 100 ne 100 sampai ala kedakan lueq hade laguq nggak 10 zikir, pira kemauan. Hitung ya sampai minimal 70.000. Buri'e nyebut ya, buri'e ne, beruq te terbebas dengan api neraka. Jadi tenebus diri te sene, mun te mele bebas, merebas sene harus 70.000 minimal zikir te uripne tipaq Allah. Ini penting deh. Jadi ndak hanya ketika ne zikirnya kita lueq dah laguq zikir sine ne lueqan istilah. Ndak ne sampai kurang dengan 70.000. Bagusan ne lebih, you know kan? Ketimbang apa kena pas wah, ndak ngenang pas. Deh, ini bu pas ya, nah harus ne araq doang lebih. Tengah du kaidah la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Dia sempurna sesuatu sine melainkan terlebihinnya, lebihnya pun juga wajib penting sine. Nah, deh. Hitung ya, ba. Yang pun nah, ulama tu sine, dia hanya sekali zikirnya terus doang. Ya, bahkan pelayaran, cinta kan nyebut pelayaran terus ya. Harapan sine, akhir tembebasan diri te, bebasan dengan si ninggal dunia, ndak kurang dengan 70.000 dengan keterangan hadis nyebut ya. Beda, Bapak. Sembahyang ya. Sembahyang ya, betul. Lain mana ini, fawailul lil musallin. Nah, mungkin itu pertemuan fawail, tapi sembahyang. Baik. Jadi pertanyaannya kan sembahyang no cahaya. Ndeq no katiang hadis nggih. Cuma itu membaca ida hadis. Hadis Nabi na as-salatu nurun, sembahyang no cahaya. Kaitannya kan ayat, kan araq ayat fawailun lil musallin. Ya, celaka dia dengan si sembahyang. Ya. Ini celaka dia dengan si sembahyang nyebut ya. Memang araq ayat nah, inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Sembahyang no mencegah pelaku dengan fahsya kance mungkar. Kalau dengan sembahyang kan masih doang yang gawe mungkar. Ine ndeqne salah sembahyang no, salah dengan memahami sembahyang. Yang pokne ulama no ngenang, lamun dengan hanya sembahyang awam, ya, ine tiang yakin lamun sembahyang khawas, sembahyang tarekat hakikat ine semel. Ya, artine sino sigirang misalne kan sering ya sembahyang, bareh uleq-uleq ilang sandal dengan, ilang HP dengan, tembalan ini tanda ilang HP di masjid, masa dengan araq dengan anu di masjid kan ngono. Ya. Laguq araq doang ilang sino. Yakin bahwa si mbe tie sino dengan si sembahyang. Sembahyang si mbe, bendeq sembahyang tarekat hakikat. Dan tarekat hakikat ini pada qalbi ilmullah menyebut ya. Ya qauli sam'ullah, fi'li basarullah, merasa teawasin si Allah. Ya ngono masih dah. Ih, bukan sembahyang cilaka ngena deng ulama bahas yang ngenang si kena leq ayat sini dengan si sembahyang ndeq nuah ngaji, ndeq nuah belajar sembahyang, tetep ngesembahyang. Deng ulama tetep kita meleq ayat fawailun lil musallin, kedah kena sembahyang cilaka yang deng ulama jelasang ino kedah kena sembahyang ndeq nuah mengikut ilmu, ndeq nuah belajar ilmu sembahyang, tetep ngesembahyang, tetep ya cilaka. Ino dalilnya ulama ngenang fawailun lil musallin. Cilaka ya kedah kena sembahyang. Nggih. Ini bina marayat inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Duit dengan gue kemungkaran pada bagi ulama sembahyang si mbe. Apa dengan kemungkaran sini jelas sembahyang awam. Hanya kewajiban. Namun sembahyang dengan tarekat hakikat, misal usul-usul dari sandal ne bagusan leka-leka ini sandal ketika nembe sandal dengan ini. Ya, kenapa? Karena merasa teawasin si Allah. Ini beda. Deh, jawaban. Ya, nah. Masih. Baik, jadi pertama jawaban. Innallaha ta'ala thayyib la yaqbalu illa thayyib. Ini ndeqne Quran, hadis. Hadis ini ndeqne Quran. Innallaha ta'ala thayyib la yaqbalu illa thayyib. Ini hadis Nabi ndeqne Al-Quran. Ini pertama, nggih. Yang kedua, ketika menyebut keterangan hadis ini Allah suci, jadi masih suci. Nah, ketika naraq dengan mati, nggih. Ketika ne mandi sino, ternyata dengan si mandi ya sino, ndeqne tao pandine ya. Nah, ne, nggih. Yang pernah perlu ite, minta kita Nabi sino, wasiat, araq wasiat, nah. Wasiatane ne mandi aku, sembarang. Nggih. Site pun jemaah sekalian, lamun tegeta dengan mati, mun ndeq tetao mandi, ndaq mandiang. Ndaraq ilmunte. Ya, ndaraq ilmunte tentang apa, Ran? Nah, karena araq praktik-praktik mandi sino. Ketika temandi dengan si mati sino. Lamun masih araq dengan tao, ampun pengaq paksa salaq ya sine, si mandi sino. Nggih. Laguq lamun ndaraq tao sama sekali, nah, tene kenene tene araq dengan dalam hukum sino. Ya. Sebagusan depete dengan si apa aranne si biasa mandiang. Nggih. Kekurangan dengan mandiang sino belajar, pete diajak si bajang-bajang si ngumbe si bani. Ini cara ajar. Ya. Karena tiang pun ya belajar mesti cara mandi. Laguq minta sebut ini, ndak kena mandi, tiang puki mandi, mandiang dan deh. Nah, dia tiang puki apa aranne idap nuh mandiang ngasih mati. Nah, kan ndak kena wasiat tuh. Terus mandi ku mami barah gitu ya. Tiang puki bahasa badai dah. Dan dia tiang puki mandiang deh. Yang mati yang le waktu le Amit Hakim praktikan kami cara mandi. Nah, memang araq ilmu nah, dia sembarangan, ya. Si mbe bejulu, si mbe kan anu, si mbe kena ai pitu, si mbe kena iga, macam yang aran ini ya. Ai sini kan kita hadir sini, lamun te pada ndeq naraq ilmu, te mundur ada kan sadiq dengan si tao mandi. Nah, nggih. Ini bela mun de paksa diri de tao salaq, dosanda tipaq agama sine, dosanda dengan si benar semate ba dia tahu diri dengan si salah dengan si mandian dengan si mati sino. Nggih, aine teng sampean tipaq selapuq ini ba insyaallah baraq doang tukang pandian leq gubuk sino ya. Ya wasi biasa daripada suruh nggih. Ya, jadi ini benar-benar ilmu sino. Kamu nara amanda mara bahasa si beru sino ba dihindari. Dia sembarang dan dalu dia kena sino pada ih Allah sino bersih, sementara dengan semati ini mah suci mah kan susah sino. Ha? Nabi ente sino wasiat ya. Bahkan muna kuburan bijana Nabi ente sino pilihannya sahabat kita mana? Dia selaku nah. Pertama kan si Nabi berhadas atau ndeq nah. Karena si Nabi pertama pertanyaan dengan keterangan berhadas ndak tahu. Ketuane sahabat berhadas tidak pilihannya si Nabi ndak. Ndeq kena serun-serun ndeq. Nah, ini perlu masih dengan si teliti lagu mudah dia teliti bersembarangan mandi bokos karena araq ketentuan-ketentuan no. Karena ibadah setiap ibadah no berdua ya tata cara. Ndeq sembarangan cara. Karena ibadah itu araq tata cara. Jadi bina sembahyang kan araq tata cara. Wudu beri tata cara. Selapuqna ibadah no araq tata cara. Termasuk kan kewajiban sino mandi dengan si mati bokos ya araq ndah tata cara. Nah, dengan jelas sino ya dengan si berdua ilmu. Nggih. Terakhir ini jam. Ya. Ya bagian suuzon bagian lekan sifat mazmumah. Ya suuzon selalu berburuk sangka. Jadi lawanannya harus husnuzon, berbaik sangka. Ini sifat mahmudah. Lamun suuzon berarti sifat mazmumah. Takabur, ria, sum'ah, hasud. Ini mazmumah doang ini. Sifat-sifat ini bagus pandangan kita. Nah, ya. Ini mun araq diri itu berarti ini membersih ngaran ini ya si ulama tingkatannya sih ya. Si paling rendah pakaian tene bersih, tempat tene bersih, si paling tinggi sino hati ente terdalam mata hati nyebut ya ndeq naraq tono selain dengan Allah. Ini paling tinggi. Nah, sedangkan si beru sino tingkatan keempat tono kan ndak naraq sifat-sifat mazmumah si 70. Nah, nyebut mun araq mazmumah si 70 lawanan araq sifat mahmudah 70. Aku Imam Ghazali jana lebih 70 duitnya sifat-sifat mazmumah. Aku bertanya kan nebus selapuqna mana-mana 2/3 kan hilang, nah, kan deh. Nah, itu manusia doang. Ya, girang ngaji, girang sembahyang pada ngeranti, sekat, ini kadang-kadang kan macam-macam araq doang ya. Deh, aku terus kepada berusaha. Nah, itu nanti dia malaikat. Mana kan aku ngaji ya, penutup yang ini hadis ke-39 ngajina dengan sahabat Abdul bin Abbas dengan Nabi nyebut ya umatku sino terbebas dengan telu, mun araq pertama khata, kesalahan, nisyan, lupa, si ketemu terpaksa nyebut ya. Karena itu manusia atau salah atau lupa yang pernah neman, sei-sei nasi lupa. Manusia na lupa, lupa ya. Demikian juga atau salah. Yang perlu itu taubat. Karena itu ne manusia atau salah. Dia malaikat kan. Dia malaikat. Nabi doang bertobat keterangan hadis lebih 70 kali bahkan 100 kali Nabi. Nabi sino maksum terpelihara dengan dosa. Itu ne kan ndeq temaksum. Yang pun araq wadah te arane bertaubat. Ya, kepada bertaubat. Mungkin kaji ke hadisnya si kanaknya hadis ke-39 dengan kitab hadis Arba'in Nawawi. Sifat-sifatnya. Deh, kita berusaha ngilangan suuzon, harus ta husnuzon. Baik, enggak noh, Mas. Karena waktu zuhur nun ke jam 12. Ini waktu 11.30, deh. Karena araq gin tiang umumang sampeang dah pada biasa. Pertama, si tiang sampeang ada pada biasa mun araq berhajat untuk haji kanca umroh. Di alhamdulillah, menteri haji no datang rubah di Lombok. Alhamdulillah, kabar gembira kan, rumbukna, mudah-mudahan di tahun sini, tahun 2026 sini, dua kloter kan berarti berumbuk kan. Ya, untuk NTB. Mun sekloter sama 50 berarti sekitar 900 kan, ya. Nah, ini perumbuk dari NTB kan datang di Lombok, ya, lebih dana, dengan jemaah haji no, entah tu kan macam menteri, enten kan menteri haji, menteri haji bareng umroh, ya. Ini mesti gembira. Nah, kan mun araq ide berhajat haji umroh silahkan deh. Ini. Jadi mun de setoran langsung silahkan. Termasuk umroh, umroh di bulan Ramadan. Ya, umrah Ramadan kita buka itu di Pondok Pesantren Alman. Jadi baru selesai Kartini dengan Kapuk Lau, selesai wah ya, deh. Wah selesai untuk apa arane daftar umrah Ramadan ya. Si berhajat silakan. Pira biayane? 37.600 biayane deh. Si mele berhajat ibadah umroh. Bu langsung gede, bu langsung mele-mele tipaq travel laguq atas nama Almanan dalam masalah. Nah, deh. Nah, ini tiang sampeang. Si kedua, kurban. Nah, ngurban masih suwe laguq sok tiang wah sampeang. Dan ndeq naraq ngurban dari pondok. Nah, si ketelune sino tentang infak, tentang informasi pembangunan asrama dua. Yang kono, dan alhamdulillah kita tene menara ente mulai wah yang gawe araq tukang deh. Mulai gawe menara ndah. Nah, jadi alhamdulillah sambil jalan deh, karena mara beri jarak menang. Itu semel mami nah layak wah nah deh. Semel kita ya tetuene sini deh laguq ba tenunggu tukang, alhamdulillah mu tukang wah dengan gabut lau yang gawe ya deh, tabah di atas. Nah, jarang beli atas. Mana kembangkerang sama Zainul kena teh ditang bani ami. Zainul kembangkerang lau itu bani teh atas ya deh. Nah, alhamdulillah wah mudah-mudahan nebu selesai menara ente. Nah, selanjutnya jemaah sekalian, pengajian Muslimat Fatayat. Deh, pengajian Muslimat Fatayat cuma tuh tadale APAUD Almanan Pok Pondong Daya. Nah, sana tipaq deh. Deh, Pok Pondong Daya ini Muslimat Fatayat. Sama sini makin bau gubuk-gubuk jemaah rumah. Udah ada ngendeng deh. Udah ngendeng lah temikir aku pun terima wah deh. Nah, ndak ada ngendeng. Udah ngendeng di tiang sade deh. Nah, ada pokoknya terima wah deh. Lamun PAUD wajib atau ini yang apa mengaji muslimat. Aku lamun gubuk jaba untuk pilihan-pilihan kita mewakili deh. Kami udah ganggu ngendeng. Nah, selanjutnya tempat pengajian teh, ngaji le minggu sini siwaq ngelapor ya, insyaallah jemaah Kembangkerang Lau pengajian deh, Kembangkerang Lau le jelo Jumat. Dalam laporannya budi ya, Keroya le jelo Jumat Keroya, le jelo Sabtu Gapuk Daya. Baru bin Gapuk Lau nggih. Nah, karena ada kegiatan tuh nggih Gapuk Lau. Nah, jemaah Gapuk Daya le jelo Ahad itu le Karang Baru Beriri Jarak. Ya, pengajian Beriri Jarak le jelo Ahad. Le jelo Senin pengajian Muslimat Fatayat nggih, antara wakana rubin Pondong Daya. Nah, le jelo Selasa Pondong Lau. Nggih. Di Selasa siwaq liwat kadun tengumbe gotong royong nggih, akan ada gabung kerja Pondong Daya. Nah, jemaah ya minggu si jemaah taun Pok Pondong Lau. Nggih, nonggak no sebut tulak malah kita ke muzakarah nggih. Nonggak no dua pemaluman si tiang sampeang untuk wakaf di mana araq tema minggu sini nggih, pas selesai nggih. Alhamdulillah wah jaga wah tema untuk tanah wakaf. Enggak ada wah dua wah wah ini wah jam 11.30 wah. Mas sekalian, mari biasa sindik mantap pada akhirin. Pertama, tebareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq guru ente siwaq ngajari te. Mudah-mudahan dengan cara ente sini, cara ente inget leq selapuq guru ente siwaq ngajari te. Daripada bareng-bareng hadiah bacaan pahala. Al-Fatihah. Si kedua, tipaq tokoh agama atau tokoh masyarakat, Muslimat Fatayat, selapuq siwaq ninggal dunia. Mudah-mudahan segala mari ibarat mari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Nggih, pengurus muslimat mara sakit, gerang terjerak ampun bebadak, nggih. Darah, nggih. Nah, darah wah, bah. Ya. Coba datang bema. Nah, rubin dua kali wah waktu pernah sakit, dia temelah ngumang ya. Nah, jari sendeqman tiang tutup, tiang nyampeang terima kasih tipaq jemaah. Alhamdulillah rubin santunan yatim daripada makan bersama kami tenen deh. Makan bersama tipaq kanca anak yatim saq araq ite bareng, cara dibaginya ke makan-makan bersama. Tiang nyampeang terima kasih atas infak de tipaq anak-anak, termasuk selaku pengurus pengajian bilang bulan, alhamdulillah lancar dalam pengajian untuk anak-anak yatim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala balas apa sita pada infakang di anak-anak yatim. Mungkin demikian, kurang lebihnya tiang sampeang tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.